problems nɛɛ in aid akɛ, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ nɔ naa, bii ababaoo nɔ baafɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ subaŋ. Mɛi komɛi baahi, mɛi komɛi ehiii. Shi so far as nɔ ko otɔ, otsɔ tsɛ. Bɛ esa ni ohe ewo mli, bɔ fɛɛ bɔ ni ebaaji eha, obaahe ewo mli. Kɛkɛ ofee mɛni, ojaje jaje ehe bo, bɔ ni afee ni efee mɛni, efee shade akpa ko. Nyɛmimɛi. Yoo, kɛ maya miwiemɔ nɔ. Nyɛmimɛi. Taakɛ bɔ ni mikɛɛ nyɛ. Lɛɛlɛŋ ni amɔ kpaba lomɔ babaoo, ewiemɔ kɛ nibii fɛɛ, ni ekɛɛ maŋtii ko ni lɛ hu etsɛ ehe manyɛ tsɔɔ akɛ Agbogbloshie manyɛ, ewie loko tsɔɔ akɛ Agbogbloshie manyɛ, she is a self-acclaimed manyɛ. Onu mi shishi? Ewiemɔ mli tsɔɔ akɛ Agbogbloshie manyɛ is a self-acclaimed queen. Ale lɛ manyɛ ni claim akɛ manyɛ ni. Second lɛ hu, ekɛfata he hu, ana naa lɛ akɛ, yei ni atoto eha lɛ ni ji asafoianyɛ kɛ manyɛmɛi kɛ nibii, amɛwaaa lɛ ni amɛtsuuu nɔ ko. Ekɛɛ amɛwaaa lɛ ni amɛtsuuu nɔ ko. Ni bianɛ ena akɛ, ena mɔ ko ni baawa sɛɛ, ni mɔ ni eha ni afee mɛni, ato lɛ nɔyaa manyɛ. Shi miibi akɛ, tsɛmɛi, mikɛ nibii komɛi tee akpekpe. Ejaakɛ nyɛle akɛ odebi ni ama wɔ one rasta. Odaseyeli hewɔ dani misumɔɔ magbɛ shi. Nɔyaa manyɛ kɛɛ lɛ hu yɛ wiemɔ mli ekɛɛ kɛjɛ saŋ nɛkɛ be ni ato lɛ nɛɛ, enako manyɛ nɛkɛ dã, ni ekɛ lɛ kpeko dã. Ni jɛmɛ lɛ ha ni nyɛna nyɛle akɛ, one, case number one. Amɔ, ni amɔ kpasaji yɛ miiba ma line lɛ. Case number one. Taflatsɛ. Etsɔ ehe onukpa amalefolɔ. Onu mi shishi? Etsɔ ehe onukpa amalefolɔ. Mɛni hewɔ mikɛɛ Agbogbloshie maŋtsɛ Nii Amaa Okpa etsɔ ehe onukpa amalefolɔ? Nɔyaa manyɛ nɛɛ ni wɔwieɔ sane, wɔwieɔ sane, ni anyiɛ sane nɛɛ, ni tension kɛ nibii ababa nɛɛ. Nɔyaa manyɛ nɛɛ, ekɛɛ ato lɛ manyɛ yɛ English momo. Yoo, wɔhe wɔbu mli. Ekɛɛ ato lɛ manyɛ ni eta mɔ ko shwuɔ nɔ yɛ Ahuma Kojo nɔ mli, English Ahuma Kojo nɔ mli. Yoo, wɔnyɛ, kɛji ato bo eta mɔ ko shwuɔ nɔ, miitao mabi sane ko. Ona nɔ ni miitao mawie akɛ wɔtsɛ Amaa Okpa amalefolɔ ni. Because nɔ ni yaa nɔ, miitao mabi akɛ, kɛ nɔyaa manyɛ, jeee manyɛ diɛŋtsɛ ni atoɔ lɛ. Ni ekɛɛ eye manyɛ yɛ English ni ejɛ. Miitao mabi nyɛmimɛi, Ga-Dangme bii, mɛi ni le English sane jogbaŋŋ, aloo mɛi ni le English kusum gbɛjianɔtoo. Miiye mabi akɛ, English lɛ, aso amɛwoɔ afili lo? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, abi fã obi kɛ naa fɔfɔ sa. Misanebimɔ ni, miklɛŋklɛŋ sanebimɔ ji akɛ, aso amɛfeɔ mɛni? Amɛwoɔ afili lo? Kɛ English bii ewo afili lɛ, ebaa lɛ tɛŋŋ? Bɛ esa ni ona akɛ, he ni wɔnyɛŋ wie akɛ, lɛ efili ni ewo lɛ eye manyɛ English lɛ. Manyɛ English lɛ kɛ aye lumɔ lɛ ji a-use-uu afili. Maŋtsɛ po use-uu afili. No how much more bo manyɛ? Ni kɛ nakai hu jeee manyɛ mɔ. Awo bo eta mɔ ko shwuɔ ni mɔ yɛ wala mli lolo lolo, mɔ egboko, mɔ yɛ wala mli lolo lolo. No ona akɛ, kɛ fɛɛ, nɔ ni mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛ nyɛna ni wɔnyɛmimɛi cameramen sɛɛ, wɔnyɛmimɛi mediafoi lɛ, kɛ nyɛna akɛ wɔnyɛmimɛi mediafoi lɛ ba nyɛhiɛ. Ona, wɔnyɛmimɛi mediafoi lɛ, kɛji nyɛna akɛ, taflatsɛ, amɛba nyɛhiɛ for interview kɛ nakai nibii ni, oh, no, nuumo wiemɔ, aloo eshɛ kusum bii amli. Ona, ni wɔba around, ni wɔ journalist lɛ, nyɛna akɛ wɔmiibi saji komɛi kɛ nibii lɛ. Wɔ content ni wɔtaoɔ lɛ. Tsɛmɛi, nyɛboa biɛ toi. Wɔ content ni wɔtaoɔ, ni wɔkɛ boost wɔ page lɛ. No hewɔ, kɛ bo maŋtsɛ ko ni ogba jwɛi, aloo bo onukpa ko ni ogba jwɛi, wɔ journalist diɛŋtsɛ ni wɔba jɛi, ekolɛ mɔ ni sumɔɔ sane lɛ, lɛ ni ebaa edit video lɛ, ni ebaajie jie. Ona, nibii ni owie ni eyaaa lɛ jogbaŋŋ kɛ nibii lɛ, lɛ, amɛbaa, lɛ ebaafee mɛni, ebaajaje jɛi. Shi mɔ ni miitao lɛ hu yɛ paa ni eyɛ, ebɛ time ni ekɛbaatsu nakai kɔkɔnte anitsumɔ. Ebaa post lɛ raw. Ekomɛi po abaafɔmɔ he nɔ ni owie ni eyɛ ni abaa pile fɛɛ ni abaa post. Maha miwie akɛ Ga-Dangme majiatsɛmɛi, be ni nyɛsumɔɔ social media, nyɛtsɔmɔ nyɛ social media majiatsɛmɛi, this nonsense must stop. Nyɛhaa ni aja wɔ ni awie wɔ sane gbohii kɛ nyɛ kpokpaa kɛ plama nɔ. Odebi ni ama wa rasta nɔ ni mifee lala ni mikɛɛ mɛni. Ale shia mɔ ni ale gbɔ, ja na bo kɛ kaplɛ bɛ bo yɔɔ. Jaase weku nukpa maŋtsɛ nɔ mɔ toɔ. Maŋ muu fɛɛ yoyo kɛ miye ŋkɔmɔ. Lumɔyeli tsɔ amale kutumpɔɔ kɛ la nya shishwiemɔ ni mɔ ko ekɛɛ mɔ ko aka nyɛmi fɔmɔ. Ejaakɛ tsɛŋ sɛɛ tete po etamɔ enaa nɔ. Mɛi pii ji mɛi ni amɛkɛ maŋtsɛyeli miikɔlɔ. Shi nyɛnu nyɛyoo nyɛ otsata atsu tɔlɔ. Akɛ weku tso muu fɛɛ shikpɔŋ bo miitsake four by four ji kɛ sɛɛ lasu ji. Awa wɔya oo. Nyɛmɛi, ni wɔyɛ jɛmɛ nɔ, miitsɛ sane lɛ nɔ. Nii Amoo Kpa kɛɛ, ele mɔ bi, ekɛɛ akɛ aya afi, emanyɛ hu kɛɛ akɛ aya afi kɛ nibii lɛ, ena akɛ manyɛ ba etsɔ bɛ de bɛ fee nɛkɛ. Shi miiba ma refer nyɛ, ni matsɛ nibii lɛ ekome ekome wɔfee mɛni, maha nyɛ. Shi before matsɛ maha nyɛ, lomɔ ni makpa lomɔ, lɛɛlɛŋ eyatsi mɔ ko ta, akɛ mɔ ko ni kɛɛ etɔ eya bo fu manyɛ, tsɔ biɛ de biɛ fee nɛkɛ. Ni ji Afi TV CEO. Afi TV CEO. Onu mi shishi. Masumɔ akɛ wɔtswa lomɔ. Wɔbaatswa lomɔ video lɛ. Kɛfata he hu, manyɛ wekumɛi eba kɛ press conference ni amɛfee yɛ Naa Ewe shia mli. Onu mi shishi. No producer, bo ofainɛ shi ba mli. Dani wɔbaakwɛ Naa Ewe bii a press conference lɛ, masumɔ akɛ shi wɔkwɛ nyɛnu Tɛte Afi TV. Be mli ni etee ni elomɔ ejaakɛ ekɛɛ mɛni, Amoo Kpa tsi eta akɛ etaoɔ ni lɛ, ni ji Nii Tɛte miitaoɔ eye Agbo Ofu maŋtsɛ. Nyɛmɛi, no hewɔ lɛ hu ebalomɔ akɛ lɛ eyoko nakai. Nyɛmɛi, misumɔɔ fɔɔ onu efo lɛ, nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri, aduŋ kɛ ŋmɛji ewɔ, nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri wɔbashra o. Nibii, abɛ nneɛma. Mba mo camera. Mo mi ale. Alo ba. Wa bo. Tsɔse, tsɔse, tsɔle. Ba tsake camera. Amen. Bɛlɛ nakai. Mi bianɛ ni mɔ. Mijɛ weku mli. Mijɛ Oku We. Miitao mabi Amoo Kpa akɛ, ani Agbo Ofu lɛ, enyɛ aloo etsɛ nɔ? Kɛji enyɛ nɔ, ni jeee etsɛ nɔ, eyeɔ nii yɛ Agbo Ofu. Kɛ Amoo Kpa kɛɛ mi, shi ni midamɔ nɛɛ, mikpa akɛ miitao maŋtsɛ maye. Ni no hewɔ mikakpa lɛ. Kɛ agbogbo yɛ maŋ nɛɛ mli, agbogbo abi lɛ sane. Shao, shao. Kɛ kɔɔle yɛ maŋ nɛɛ mli, kɔɔle abi lɛ sane. Shao. Wɔji fɛɛ ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli, amɛbi Amoo Kpa sane. Shao. Amɛ ni amɛba. Amɛkɛɛ mi, ni midamɔ shi nɛɛ, miyaye Agbo Ofu maŋtsɛ ni miye. Ejaakɛ amɛye Malik. Malik ni mɛni eyawo emaŋtsɛ yɛ Agbo Ofu lɛ, amɛye lɛ billions upon billions. Amoo Kpa, bo okɛɛ Malik akɛ eba. Shi abo shika ni okɛ wekumɛi ata shi, ni toiŋjɔlɛ aba, kɛ Nii Gbese ni aŋmɛɛ maŋtsɛyeli lɛ aha bo. Ni aha bo euro. Kɛ mi, shi ni midamɔ nɛɛ, mi Malik lɛ, mikɛ mibii kɛ mina kɛ weku fɛɛ baada shi. Shi kɛji lɛ kɛ Amoo Kpa nɔ lɛ bi maŋ kpa ŋwɛ jɛ nɔ. Shao, shao, shao. Shao, shao. Shao. Nakai. Kɛ akpa bo lɛ, miyɔɔ akpa bo. Shi kɛ oyɛ video, ni tsɔɔ akɛ mikɛ akpa bo lɛ, ŋwɛ lɛ nɔ lɛ bi maŋ kpa ŋwɛ ka nyɔ. Yao. Lala tsafo ekpa emo. Shao, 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 shao. Shao, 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 shao. Wɔji fɛɛ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Obutu Abla kɛtsɔ Adashi. Yao. Sama bo Amoo Kpa. Yao. Yao. Mi, ntee mito bo maŋtsɛ. Minyɛŋ makpa bo maŋtsɛ. Nakai. Wɔ nɔ ba dumɔ biɛ. Kɛ mɛni yɔɔ sɛɛ. Mi Asapate. Ni amɛ contract. Yɛ mi hewɔ. Ni ika one man stand mɔ ko mɔ ko nyɛŋ fa mi. Never. Mi itsɔ koto. Nakai. Ewa yɛ ni dumɔ jɛmɛ dumɔ. Nakai. Yes. Beni nyɛkɛɛ nyɛbaa mɔ ko 5,000 efee story lɛ. Ni maye 2 cedi nyɛ story mabɛ nyɛ ba. Nakai. Yes. Ni mikɛɛ nyɛ ŋmɛnɛ. Yes. Ni wɔ nyɛ ŋwɔ. Yes. Kɛkɛ nyɛkɛɛ. Ni akajɔ mi nyɛ nyɛ ye jɔ. Nakai, yao, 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 yao. Nyɛ fo nyɔŋma, nyɛ fo nyɔŋma. Yao. Nyɛ bi agboi. Yao. Madashi. Yao. Yao, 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 yao. Fɛfɛɛ. Wɔyɛ dɔ ana akpa. Ee. Wɔbaalo, wɔbaalo mɔ, ole lomɔ mɔ. Ole lomɔ. Ablade Kɔde abi. Yoo, no hewɔ, Ga-Dangme majiatsɛmɛi, niimɛi, naamɛi, ŋɔɔ tsa mi, otoi faŋŋ, miyɔɔ miyeɔ akɛ, bo hu, obo loomɔ wiemɔi nɛɛ mli toi, lɛɛlɛŋ. Wɔnyɛmi nuu Afi TV ni ji Nii Tɛtɛ kɛɛ, amɔ kpɛ lomɔ lɛ akɛ lɛ kɛ tɔ ye, abofu maŋtsɛ kɛ nibii, no hewɔ, etɔ ni lɛ hu elomɔ, kɛ shi lomɔ mli ye, kwɛmɔ, maŋtsɛ lomɔ bianɛ eha egbɛ, mɔ fɛɛ mɔ ebɛ lomɔ, individuals fɛɛ ba elomɔ. Ni esa ni kulɛ dadu anyɛ amɔ amɛ. Shi ona akɛ maŋtsɛ, egbugbugbu ayɛ fɔlɔ ni wɔ kooloo fɛɛ kooloo ebɛ tsɔmɔ mli kɛwo. Ni amɔ kpa, ni, mɛni, oye wɔtsɛ ni yɔɔ jɛi, are they incompetent? Mɛni, amɛbɛ jɛŋjɔɔmɔ aloo mɛni? No, afee nɛɛ fɛɛ amɛnyɛ amɛwo bo ŋaa. Yoo, nyɛmɛi, nyɛkwɛa lomɔ nɛɛ, lomɔ nɛɛ fɛɛ sɛɛ, awie wiemɔ yɛ mli tsɔɔ akɛ, amɔ kpa, bo kɛ mɔ ko yakpe, akɛ, ebaaye nii nɛɛ, abofu maŋtsɛ, baaye abofu maŋtsɛ, baaye abofu maŋtsɛ. No, shi okɛ lɛ baana Nii Gbese kɛ nibii, ona nɔ ni nyɛkɛfiteɔ Gbese maŋtsɛ gbɛ. Nyɛkɛ nibii nyɛkɛfiteɔ Gbese maŋtsɛ gbɛ. Oyaana mɛi nɔ, shika. Nyɛtsɔmɔ nyɛhe middleman, azama, middleman, middleman. Nyɛtsɔmɔ nyɛhe middleman. Aye na akɛba. Abaalaka mɛi. Oh, wɔkɛ bo baana oshimashi, koni wɔna, wɔbaana nuumo, oh, kɛ ana lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ejɔ. Esa ni onyɛ otɔ ni kã mi, akɛ oye euro kɛ nibii fɛɛ, akɛ oye shika agbo agbo, yɛ mɔ dɛŋ. Ni ji Nii Abofu dɛŋ, akɛ oye shika yɛ edɛŋ. Amɔ kpa, miidɛ bo koni oba ni obajie onaa yɛ enɛ he, akɛ oye shika yɛ mɔ he. No claim akɛ, obaabɔ mɔdɛŋ ni okɛ Nii Gbese awie, koni ato mɔ abofu maŋtsɛ. No hu, kɛ okɛɛ ebɛ mli lɛ, esa ni onyɛ oba ni obaye ekpa mli nɔ tamɔ bɔ ni ofee mɛni. Taakɛ bɔ ni oye ekpa mli lɛ. Nyɛmɛi, wɔyɛ mli nɔ ŋkɛɛ, ni gbogbo egbu fɔlɔ, kooloo fɛɛ kooloo baafee mɛni, ebaabote mli. Lɛɛlɛŋ, anyɛ mli nakai nɔŋŋ, wɔye komɛi lɛ hu eyabɔ wɔŋ yɛ nakai jɛmɛ nɔŋŋ. Namɔ kpa bo jarabii nɛɛ, bo nɛɛ nɔŋŋ, no ana mɛi ni amɛle akɛ alomɔ yɛ jara mli. Afee eko po lɛ, bo obaafã shika ji kɛ nibii, ni okɛɛ obaaba dani maŋtsɛ ni dani lomɔ. Maŋtsɛ ni dani lomɔ, 419, 419 majiatsɛmɛi ni nyɛle nyɛ left and right. Nyɛhaa ni maŋbii, nyɛhaa ni maŋbii lɛ, Ga gbekɛbii ni eda ni ajeje nɔ. Nyɛhaa wɔnyɛ wɔkase nɔ ko kpakpa ejaakɛ nyɛfeee nii jalɛ gbɛ, kɔkɔnta nibii sɔŋŋ nyɛfeɔ. No hewɔ mɛni ji nɔ ni wɔnyɛ wɔkaseɔ? Mɛni pɔtɛɛ wɔnyɛ wɔkaseɔ? Tsɛmɛi, nyɛmiitao wɔye yɛlɛ naa yɛ su mli? Dabi, bɔ ni nyɛbaafee nyɛtsi sɛɛ nakai wɔbaaka lɛ wo mli wɔha nyɛ. Ejaakɛ sanebimɔ ji akɛ, mɛni nɔ ni eba pɔtɛɛ? Mɛni nɔ ji nɔ ni yɔɔ nii nɛɛ mli pɔtɛɛ? Mɛni be nɔ ni maŋnyɛ kɛ maŋtsɛ na be ni anyɛ akwɛ ni a-solve? Ina information hu na lɛ akɛ, before wɔtsɛ ni ji Nii Ayi Bonte, wɔtsɛ Doctor Ayi Bonte, Adonte of the Ga State, Afroso Ajeman. Ina lɛ akɛ, wɔtsɛ nɛɛ tsɛ misunderstanding nɛɛ, ni ekwɛ ni e-solve, ni eba-solve, eyeko be ko, ŋkpa agba akɛ ena 1 month po. Wɔtsɛ Nii Gbese, investigation ni mifee ni mibana ji no, tsɔɔ akɛ shi wɔtsɛ fee mɛni, etsɛ sane nɛɛ, koni shia ajɔ ni mla akwɛ. Shi akɛni mɛi komɛi le nɔ ni nɔ ni amɛnane ma kɛ agenda ni amɛyɔɔ hewɔ, still anyɛ lɛ be shɛ yoo lolo. Awa wɔyi awo. Kaata mɛɛ be ni wɔbaakpa wɔyi ashishwiemɔ kɛ gbɔihamɔ. Tsɛmɛi, nyɛmɛi. Ŋkɛɛ mɛni, ni maŋtsɛ lomɔ, eha ni gbogbo egbu fɔlɔ. No hewɔ mɛi fɛɛ mɔ ebɛ lomɔ. Wɔye ni eba lomɔ, kulɛ, kɛ mɔ ko ni tsu amɛbaatsu lɛ, esa ni amɛbi maŋtsɛ gbɛ, aloo amɛbi onukpa gbɛ. Onu mi shishi, kɛ aŋma gbɛ ni aba. Shi ona akɛ nɛɛ, ana akɛ hiɛnyiɛlɔ egba jwɛi. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ nyɔ mli. Nyɛmɛi, nyɛhaa wɔkwɛa, wɔye lɛ, ni balomɔ yɛ railways lɛ, nyɛhaa wɔkwɛa amɛlomɔ lɛ hu wɔba. Yoo, niimɛi, naamɛi, naamɛi, suɔlɔi, ŋɔɔ tsaamɛi, otoi faŋŋ, nyɛba kɛ shikome ekoŋŋ. Wɔkwɛ bɔ ni wɔyɛ, amɛya bɔ ni abalomɔ nɛɛ fɛɛ, esa ni shi kulɛ dado amɔ amɛ. Esa ni amɔ amɛ dado, because amɛbɛ hegbɛ ni amɛbalomɔ, then without authorities permission. Bo onu mishishi. Shi ona akɛ onukpa kuɔ egba gbɛ, no mɔ fɛɛ mɔ tsɔ gbɛ nɔ. Shi ona, nɔ ni ba, nibii komɛi ni yaa nɔ, mi efeee mi naakpɛɛ. Efeee mi naakpɛɛ. Ejaakɛ kɛjɛ day one lɛ amɔ kpa diɛŋtsɛ bo, wɔtsɛ Nii Ayi Bonte, ole akɛ lɛ gbɔmɔ po kɛjɛ day one, eyɛ bo against ni ebɔ sɛɛ. Eyɛ bo against kɛjɛ day one. No mɛni? Oha lɛ gbɛ naa ni okɛ close lɛ aloo mɛni? Koni enyɛ ebaje oti mli. Ni eje oti mli bo ebɔ naa, ekɛ kɔkɔtɛ. Ona akɛ egbala Gbese yaji fɛɛ. Amɔ kpa gbala Gbese yaji fɛɛ ejaakɛ manyɛ mikɛ nii nɛɛ ashi tsitsi ni makɛɛ bo boldly akɛ, be ni ba yɛ Gbese ni wɔmiija, as Gbese oblahii abii ni wɔmiija, ni anɔnɔ, ni aplapla, ni agbogbo kɛ nibii fɛɛ. Amɔ kpa ji mɔ ni je la. Nii Amɔ Kpa. No kɛ sɛɛ baanyɛ ani alomɔ mi. Mikɛɛ lɛ ji mɔ ni eje la. Ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, amɛ mɛi ni amɛkɛɛ wɔ akɛ Nuumo Ayitey Kobla ni ji etɛ nɔ, Kɔle wulɔmɔ, jeee mɔ ko ni. Akwɛ lɛ jeee mɔ ko ni, caretaker, Kɔle bii bɛ lɛ ko, Kɔle fee nɛkɛ, Kɔle fee nɛkɛ. Lɛ Amɔ Kpa nɛɛ nɔ. Kɛbashi bianɛ fɛɛ ni kɛ bo yɔɔ, kɛ eyafee ekpakpa teŋ anibii ni atsɔɔ jɔɔ kɛ nibii yɛ. Ni eji eko kɛbaha Kɔle wulɔmɔ Nuumo Ayitey Kobla ni ji etɛ nɔ, akɛ enɛ kusum shika. Ema ji kusum shika. Okɛɛ Gbese maŋtsɛ akɛ ofeɔ enɛ. Ajitɔ gbɔ wie, akpɛkpɛ sisa ni mama bɛ yi. Agbɛnɛ hu, Amɔ Kpa wie loko ni ekɛɛ, nakai maŋti yɛ, nakai maŋti yɛ, nakai maŋti yɛ, nakai maŋti yɛ, tsɔɔ akɛ ele maŋti ni ji. Shi lɛ nɔ ni eshamɔ ewo eje, yɛ si ŋmɔrɔ mɔ ntsu emli ni nakai 100 million yɛ mɔ dɛŋ. Investigation ni efee nɔ ni ana ji no. 100 million yɛ mɔ dɛŋ. Akɛ ebaasha lɛ ni jeee palace. Jeee palace. Onu mishishi, producer, ha ni ana mfoniri lɛ, be mli ni pictures lɛ, be mli ni asha manyɛ, asha lɛ Gbese. Ona, wɔtsɛ Nii Ayi Bonte sha lɛ Gbese, enɛ nɔ naa, be mli ni lɛ, Nii Amoo Kpa, esha manyɛ kɛwo nakai amɛ single room ŋwɛitsu shia ni yɔɔ Kɔɔle Kuɛ mli lɛ. Enɛ tsuɔ save nitsumɔ yɛ. Jɛmɛ ji he ni ona, shinaa ta nɔ nɛ. Ŋmɛnɛ, Nii Dɔmi lɛ mɔ ni kɛ lomɔ ni ji wɔtsɛ Nii Adu Blɛfo lɛ. Kɛ okwɛ kɛjɛ onine jɔnɔ gbɛ yɛ shitamɔ mli lɛ, klɛŋklɛŋ mɔ mɛi enyɔ nɔ. Mɛi enyɔ nɔ ni lɛ hu etswa colored akwajaŋ ni ji kente colours, yellow, white, blue lɛ. Lɛ ji wɔtsɛ Nii Adu Blɛfo ni ji Dɔmi maŋtsɛ. Lɛ hu elomɔ kɛ ena kɛ jɛjɛ kɛ nibii lɛ. Maba ewiemɔ ejaakɛ wɔtsɛ ni ta jɛ. Be ni miyɛ fã ko tɔŋŋ ni mile lɛ, ni miyɛ gbegbe sɛɛ, ni mibana lɛ akɛ enii ni fɔ etsɛ ni akɛfɔ lɛ, lɛ ji Ga yi. Gbegbe sɛɛ fɛɛ kɛ otee ni okɛɛ Ga yi, Ga yi, Ga yi. Otao Ga yi bii ajɛ ya kɛ nibii fɛɛ po. Ale ni akɛ bo baafee mɛni? Akɛ bo baaya jɛi shweshweeshwe. Nyɛmimɛi. Shi mikɛɛ, ni ona mfoniri nɛɛ ni okwɛɔ, mfoniri nɛɛ be mli ni, ona, amale jeɔ fuu ee. Ekɛɛ maŋtii ko, maŋtii lɛ hu mitsɛ emanyɛ. Maŋtii lɛ ni mitsɛ emanyɛ, bo onyɛ nine shi ni okɛ lɛ otuɔ lɛ kɛha wɔtsɛ Afroso Ajeman Nii Ayi Bonte, koni efee mɛni? Esha lɛ ni efee ekusum gbɛjianɔtoo eye emuu. Ewa, mɔ ni okɛɛ lɛ hu etsɛ emanyɛ. Tsɔɔ akɛ shi ole akɛ manyɛ ni, no oyɛ mli ni afee kusum. No ohe nɔ ni obaahe, no oye. Kɛ hɔmɔ naa, okɛ hɔmɔ naa ye loo ni je sa, nakai bei amli. Amoo Kpa. Okɛ hɔmɔ naa fee mɛni? Ye loo ni je sa. Bianɛ nakai afɔ ko, bianɛ eshamɔ mli, be ni mli ni asha lɛ kɛwo Kɔɔle Kuɛ lɛ. Kɔɔle Kuɛ ni palace bɛ jɛi, single room ŋwɛitsu. Akɛɛ palace, Agbogbloshie, Kɔɔle Kuɛ Agbogbloshie maŋtsɛ. Nɛgbɛ palace yɔɔ? Single room, single room ŋwɛitsu. Bianɛ ni afɔ ko lɛ. Mɔ ni ona nɛɛ yɛ kakla fɛɛ ba sɛɛ shi kome, producer. Mɔ ni yɛ kakla mɔ nɛɛ ni ebɛ bafo kooloo lɛ sɛɛ nɛɛ. Tsutsu ko wɔle lɛ akɛ Tɛtɛ Fɔɔ, shi bianɛ akɛ awo lɛ sɛitsɛ. Ni ji wɔtsɛ, Jɔbu We maŋtsɛ, ni ji Nii Afutu Afragaja. Enyɛmi tuuntu ji mɔ ni ona ni afee lɛ sɛitsɛ yɛ Agbogbloshie lɛ. Lɛ ji mɔ ni efoɔ kooloo lɛ. Lɛ hu eyɛ mli ni afoɔ kooloo lɛ, shi naa lɛ lomɔ nɛɛ, edamɔ jɛmɛ eko. Taflatsɛ, kɛji onukpa folo ji lɛ, kɛji sɛitsɛ folo ni ejɔɔmɔ ejɔ, ebaadamɔ shi yɛ jɛmɛ, ni ekwɛ, ni alomɔ lɛ diɛŋtsɛ etsɛ lo. Ona, adi hɔmɔ sɛɛ, akɛ hɔmɔ naa ye loo ni je sa. Okɛɛ otsɛ ji mɔ, atee alomɔ, afee nii gbonyo, ni kɛ mɛi tee wiemɔ abaawie akɛ shi otsɛ, no ohe fata he, ohe yɛ mli. You get yourself involved. No, enɛ, kɛ mɔ ko kɛɛ bo akɛ you are being incompetent, obaana ni etamɔ ni awo ebu mɔ, ni ekɛ wɔnukpa ewie bɔ ni etsui sumɔɔ. Shia mli ji he ni ona, Amoo Kpa, amɛshia mli yɛ Kɔɔle Kuɛ. Jɛmɛ ji he ni ona. Nyɛkwɛa akɛ ni ayɔɔ palace ni lo, ni asha mɔ kɛba jɛi. Shi atao ways and means ni akɛbaatswa mɔ jo. Ni akɛ juju mli anibii. Ni wɔ, kwakwanti anibii komɛi ni jɔɔmɔ bɛ sɔŋŋ. Use, they are robbing Peter to pay Paul. Afee robbing Peter to pay Paul. Mɛni nɔ ni? Nyɛmimɛi. Nyɛmimɛi, mɛni nɔ ni? Awa wɔya oo. No Amoo Kpa, mɔ ni okɛɛ ole lɛ. Naa mfoniri, naa evidence ni tsɔɔ. Nakai maŋtii lɛ. Mi use so word lɛ. Mɔ ni okɛɛ nakai maŋtii ko hu ni etsɛ Agbogbloshie manyɛ. Bo onyɛ nine shi ni okɛ lɛ ha ni Gbese lɛ. Ni agbɛnɛ hu, okɛɛ esa ni asha lɛ ewo nyɛshia mli. Ni bo lɛ, ona, okpɔtɔ nu yɛ kɛjɛ etsɛ. Shi mina akɛ wiemɔ ni asumɔɔ ni awieɔ. Nyɛmimɛi, mfoniri nɛɛ ni ona, Nankwem producer baa wide lɛ jogbaŋŋ ni esha mi kɛba shishi. Ni wɔkwɛ akɛ namɔ kɛ namɔ ji mɔ ni atere lɛ. Mɔ ni akɛɛ lɛ efee lɛ ko shi eba palace ni ewa, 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 nɔ ko nɔ ko feemɔ kɛ nibii yɛ. Mɔ ni akɛɛ ewa nɔ ko feemɔ, nyɛmimɛi, tsɛmɛi, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii. Aduŋ kɛ eŋmɛ ji mɛni, ji ewɔŋ. Miisumɔ ni abi omɔ kpa akɛ, mɛɛ bei amli ni atere maŋnyɛ nɛɛ. Ni nakai bei amli wɔŋ sɔɔ fraud lɛ momo, akɛ afee T-shirt. Ni aye shika ji komɛi. T-shirt lɛ miibɔ lolo. Kwãkwãnte anibii sɔŋŋ, jotswaa anibii sɔŋŋ nyɛfeɔ. Aye lumɔ yɛ Ga-Dangme, ni a-set muji a-record ji, ni eba ni gbɔi awie wie kɛshi wɔ. Nɛkɛ gbɔmɛi kɛ amɛye lumɔ kpakpa mli. Hɔmɔ, oni ji yɛ komɛi nɔ ko, miji enɛ jeee this year, previous one. Wɔtsɛ, ni ji Nii Afutu Afragaja. Kɛ okwɛ kɛjɛ obɛku lɛ, mɔ ni tsɔ esɛɛ, mɔ ni ta shi, Jɔbu We Maŋtsɛ, ni ji wɔtsɛ, Nii Afutu Afragaja, ni ji sɛitsɛ, Agbogbloshie sɛitsɛ nyɛmi tuuntu. Lɛ masɛi, mɔ ni ta masɛi ji Nii Amookpa, ni ji Agbogbloshie maŋtsɛ, Agbogbloshie Kɔɔlɔko maŋtsɛ. Ni mɔ ni ta eko nɔ, yoo ni ta eko nɔ, ji Naa Okaitsɛ Osoo yoo lɛ, ni ji emaŋnyɛ. Ni wɔkɛɛ akɛ mɔ miiclaim akɛ maŋnyɛ ni lɛ. Ei, minu bo shishi, mɔ jeee maŋnyɛ ni. Self-acclaimed queen mother. Auntie self-acclaimed queen mother. No claim queen mother by force. No, miibi akɛ Nii Amookpa, mɔ ni claim maŋnyɛ by force, enɔ kɛ lɛ ta yɔɔ jɛi. Yɛ, ni nɔ nyɛta, mɛni yɛ nyɛta, ni nɛgbɛ hu ji he ni pɔtɛɛ ni nyɛta. Ona akɛ oshi ohiɛ ashi. Oshi ohiɛ ashi. Enɛɛmɛi fɛɛ fata he ko hewɔ ni miiwie akɛ, wɔtsɛ, Afroso Ajemanya Ibonte, kɛji nyɛnyɛ ni nyɛ suspend Nii Amookpa, aloo nyɛnyɛ nyɛ use lɛ as an scapegoat, ni ebaafee nikasemɔ ama maŋtsɛmɛi fɛɛ, aloo kɛha Gbese Traditional Council lɛ fɛɛ, bɛ onukpai ni yɔɔ Gbese makɛɛ akɛ you are all being incompetent. Nyɛle nyɛ left and right. Kɛ anyɛɛɛ afee lɛ nɔ ko lɛ, kɛ anyɛɛɛ ni asuspend lɛ, anyɛɛɛ agbe lɛ toi lɛ, mikɛɛ bɛ Gbese Traditional Council tso mli fɛɛ, mikɛɛ bɛ mɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, they are incompetent. Oh, mina yɔɔ. Nyɛmimɛi, yɛ jɛi nɔ, nyɛsane lɛ mli. Mikɛɛ ahehe shika ji afeefee nibii. Mikɛɛ esa ni akwɛ nii ni amu naa mla lɛ baafee lɛ kroko ejaakɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ diɛŋtsɛ efee kplolo. Maŋnyɛ ni ji Naa Okaitsɛ Osoo yoo, ni ji maŋtii lɛ, ewekumɛi lɛ hu kɛɛ amɛnuuu amɛhe shishi. No hewɔ amɛfee press light one ko. Miisumɔ akɛ wɔkwɛ press lɛ ni mɔ ni damɔ naa ni ewie ji, mina akɛ enyɛmi yoo onukpa ni lɛ hu wɔyoo ni. Nyɛhaa wɔboa amɛwiemɔ toi ni wɔbashra. Bianɛ mi ni ta shi lɛ, migbɛi ji Yale. Midamɔ Naa Ewe weku fɛɛ naa akɛ wɔŋtsɛ. Miitao mabi Amookpa akɛ, mikɛɛ lɛ hu akɛ, ekɛɛ maŋtii ni ji Agbogbloshie maŋnyɛ, maŋtii mɛni? Lɛ Amookpa mɛni? Ekɛɛ maŋtii ebafee, ni Gbese ebawo jwɛi kɛba. Ekɛ jwɛi ba Gbese. Wɔmiikpa fai. Miisumɔ makɛɛ Nii Gbese akɛ wɔmiikpa lɛ fai. Wɔ Naa Ewe weku fɛɛ kɛ jwɛi ni ekɛba Gbese, wɔmiibi lɛ jwɛi naa. Kɛ obawo wɔ jwɛi ni wɔkɛba wɔshia. Koni jwɛi pɔtɛɛ ni maŋtii kɛba Gbese lɛ, atsɔɔ wɔ nakai jwɛi. Bɔ ni afee wɔnyɛ wɔlo ni wɔkɛba wɔshia. Ejaakɛ mile akɛ maŋtii lɛ jwɛi ni. Kɛji jwɛi ji maŋtii ŋkwɛ, mikpɛ shi akɛ Nii Gbese baawo lɛ afili. Kɛji jwɛi ji maŋtii ni ji Yaka, ni ji Agbogbloshie maŋnyɛ. Egbɛi ji Yaka, atsɛɔ mi Yale, atsɛɔ lɛ Yaka. Kɛ jwɛi ni, mikpɛ shi akɛ Nii Gbese baawo lɛ afili. Shi Nii Gbese na maŋtii, ni eje gbɛ wo eto lɛ, ni efee kusum jogbaŋŋ. Okɛ ŋmɛnɛ Amookpa eha ni wɔna wɔle akɛ wɔnyɛmi yoo ni ji Agbogbloshie maŋnyɛ, ni ji maŋtii Yaka, ekɛ bɔɔla eba Gbese lɛ. Wɔmiisumɔ ni wɔkɛɛ Nii Gbese koni wɔbalo wɔ bɔɔla ni wɔkɛba wɔshia. Nyɛtswaa ni omanye aba. Koni Gbese atse. Jɛmɛ afee falefale. Wiemɔ pɛ ni mikɛkɛɔ Amookpa ji no. Mibɛ nɔ, lɛ, mibɛ lɛ pii kɛɛmɔ. Nibii etɛ pɛ mikɛɛ lɛ. Eba mi, ekɛba. 1 week, 7 days. 1 week efee nyɛ 7 days. Ni ji otsi. Naagbee. Eta, ŋmɛnɛ Shɔ. Ni ma Shɔ. Mikɛ lɛ gbe naa. Yoo, niimɛi, naamɛi, ŋɔɔ nyɛmimɛi kɛ ŋɔɔ tsaamɛi, bo diɛŋtsɛ omini, otoi faŋŋ, egbɛ tamɔ tuntɛ. Bianɛ, nɔ ko atsɛɔ Soyo, ni ji Agbogbloshie manyɛ. Ewekumɛi hu ete shi. Amɛ amɛkɛɛ, ena amɛjɛ nɛ, amɛgbɛi ni kamɔ amɛnɔ nɛ. No hewɔ ekolɛ amɛlaaje gbɛ. No hewɔ, amɛsumɔɔ ni amɛlaa. Ona, ni ajɔɔ lɛ asumɔɔ nyɛ. Ni akɛɛ bianɛ, amɛkpa kɛɛ bianɛ, bɔɔla ji mɔ. Eshwɛ amɛwekumɛi kɛɛ, akwɛ bɔ ni abaafee, ni akɛ amɛbɔɔla lɛ aba amɛ. Shi ona akɛ, mikɛɛ nii nɛɛ kɛ sane kroko baaba, because ona wiemɔ, wɔtsui lɛ wɔhenyɛlɔ ni. Ni wɔkɛ wɔtsui ba, ni wɔnyɛ wɔ control wɔtsui lɛ. Be ni obaaya lɛ shi lɛ, bo diɛŋtsɛ, oyagbɔ onyɛ kɛ otsɛ wui ahe. Kɛ okwɛ naa, be ni obaaya lɛ shi, oyagbɔ onyɛ kɛ otsɛ wui ahe. Kɛ owie akɛ mɛni hewɔ. Kɛ owie naa naa bo bo akɛ gbɔmɔ gbonyo. Shi nyɛhaa wɔkwɛa akɛ nɔ ni yaa nɔ ehi lo. Amɛkpa mɔ ko ni oye shika kɛ nibii fɛɛ, okɛɛ etsɛ emanyɛ. No hewɔ lɛ akɛ jeee emanyɛ ni oye shika. Bianɛ akɛ agbo ofu maŋtsɛ. Akɛ agbo ofu maŋtsɛ. Okpe sɛɛ hu yɛ mɔ ko yɛ jɛi. No hewɔ nyɛkɛ Nii Gbese gbɛi nyɛ, nyɛkɛmiitɔ jo. Nyɛkɛ Nii Gbese nyɛ gbɛi nyɛ, nyɛkɛmiitɔ jo. Nyɛtsɛmɔ nyɛ middleman. Julɔ ablɔfo amaŋklaloi. Kɛ atee wiemɔ bɛ nyɛkɛ gbele anyɛ nu nɛɛ nu. Onukpa miifee kua kɛ otee wiemɔ akɛ mɛni hewɔ. Amɛkpa, mɛni nɔ ni. No miibi bo akɛ, olomɔ ni omaŋbii agbo, koni namɔ nɔ obaaye, obaaye tsei kɛ tɛji kɛ duadeji kɛ nibii anɔ. Ona, eshɛ he ko ni kɛ wɔmiifee nɔ ko lɛ esa ni wɔjwɛŋ. Ni adesa kɛ ofee nɔ ko lɛ kaajwɛŋ that present moment, shi moŋ jwɛŋmɔ wɔsɛɛ ko. Bɔ ni afee ni okɛtswa tɛ tsɔ oyi naa. Lomɔ nɔ, lomɔ nɔ akɛ, okɛɛ akɛ oya Agbogbloshie shika, jara mli shika kɛ nibii kɛ de. Amɛkpa, obaagbo ohe because, ona, Hɔmɔwɔ nɛɛ atsu jara kɛ nibii kɛjɛ jɛmɛ kɛba. Eha bo. Nyɛshwe akɛ shika fata he. Fɛɛ gbɛ jɛ jara mli. Ni okɛɛ oyeee jara mli nɔ ko. Okɛɛ oyeee jara mli nɔ ko. Shi a collect o. Nibii pii ni amamɔ yɛ jɛi lɛ akɛ oye kusum po shika kɛ nibii. Tsɛmɛi, bii bibii ni baa bianɛ, nyɛmiilaaje wɔ, nyɛmiitɔtɔ wɔnaji. Nyɛmiitɔtɔ wɔnaji. Kɛ aba lumɔyeli mli pɛ, Ga-Dangme bii, Gamɛi titri, Ga Mashi, Gamɛi, Gamɛi, Gabii, Gamɛi. Wɔ certain titri ni kɛ aba lumɔyeli, kɛ mɔ ko baana gbɛnaa fioo, tamɔ assembly ji oo, MP, ona, aha mɔ ko gbɛnaa ni enyɛ baaba anunyam fioo. Obaana, Ga-Dangme bii baaba ni abatsɔɔ bo esɛɛ jogbaŋŋ. Ni be mli ni ekɛko akɛ a play for nakai position, wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ wɔnyɛmi, wɔle lɛ akɛ wɔmaŋnyo, wɔle lɛ akɛ wɔgbɔmɔ akpa shi. Kɛ eba nyɛ ta, etsɛ mumɔ sɔŋŋ hewɔ, ni afeɔ. Mɛɛ namɔ ni, kwɛ, mɛni jɛmɔ, ni etsɛ, ni amɛbato awoba, ni afee nɛkɛ, ni etsɛmɛi basɔmɔ wɔtsɛmɛi, ni amɛniimɛi basɔmɔ. Ni wɔna amɛniimɛi kɛ nibii basɔmɔ ni aha amɛ gbɛnaa kɛ nibii komɛi, otao akɛ wɔkɛ wɔnine ni council akɛ wɔnana shishu kɛ dada omɛ. Gbɔi ni amɛkɛ amɛ Ablekuma bakuma wɔ biɛ ni amɛba, ni amɛbasɔmɔ wɔtsɛmɛi, ni wɔtsɛmɛi fee amɛ mɛi komɛi kɛ mɛi ni mɛi ni ekolɛ amɛbawa, ni wɔshia nibii hi, ni nu ewa amɛgbɛnaa yɛ jɛi. Atao akɛ wɔkɛ wɔnine ni council amɛ, amɛbɛ jɔɔmɔ ni amɛ gbɛnaa ji nyɛ. Nakai atao akɛ wɔ, aloo mɛni, tsɛmɛi. Mikɛɛ, nibii lɛ be ni nibii lɛ tee lɛ, eyɛ nyɛ ashishiumɔ. Ni kɛ akwɛ ni anyɛ, ebaafee mɛni, ebaafee nɔ kroko. Ama Facebook, makane mi Facebook. Okay, bɛ mi Facebook nikanemɔ baaya nɔ nɔŋŋ, shi mfoniri nɛɛ nɔ naa, manyɛ ni akɛtsu nɔ ko lɛ. Biɛ nɛɛ Gbese blohuŋ mli diɛŋtsɛ ni eyɔɔ, ni eja okulafoi anii. Onu mi shishi. Enɛ kɔlɔ ko gbɛ ni etee lɛ, kɔlɔ ko gbɛ hu nɔ nɛ, efutu mi. Kɔmɔ nibii ni aja, aja nibii lɛ okulafoi, fɛɛ sɛɛ po akɛ otsu koloko. Ni tsɛ be lɛ, lɛ self-acclaimed maŋtsɛ po. Nɔ ni afeɔ nɛɛ, minako ni efee mɛni, efee eko dã. Lɛɛlɛŋ kɛ miba mi Facebook lɛ nɔ, Naa Bɔle Akot, ekɛɛ, jɛmɛ nɔ, Nyas Adams, ekɛɛ, when you don't have a good leadership, what do you expect? Tsɔɔ akɛ, kɛ obɛ, ona, obɛ hiɛnyiɛlɔi kpakpai lɛ, mɛni ji nɔ ni gbɛ ni okpa, abaatsi jiji nɛkɛ sɔŋŋ. Ni ekɛɛ mɛni, leaders that the only thing they know is just to crown any anamu. Tsɔɔ akɛ, leaders ni, kɛ wɔyɛ tsɛmɛi ni amɛbaajɔɔ lɛ komɛi ni amɛbaajwere mɛi komɛi kɛkɛ, nakai ji bɔ ni ebaa lɛ. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ Nii Anya Odala ekɛɛ mɛni, Amoo Kpa is a bloody liar. Tsɔɔ akɛ Amoo Kpa amale, amalelɔ, ojogbaŋŋ amalelɔ, ni mi lɛ, mawie ni mawie daa, jeee ni tamɔ mitsɛ lɛ aloo nɔ ko, shi mi hu mile lɛ bɔ ni eyɔɔ jogbaŋŋ, nyɛmimɛi, mikɛɛ lɛ ji mɔ ni edu bei, ewo Gbese ni ŋmɛnɛ Gbese oblahii abii amli eja, ni efee shɛii. Agbogbo kɛ nibii fɛɛ yɛ mli. Bo kome too mɛni opeleɔ? Oyaje mɔ ko shika ko kɛ lɛ a-meet ni Gbese ko na wo lɛ abo fu maŋtsɛ. No, olakamɔ nɔ kɛ, olakamɔ, oba, o-set mɛi bɔ kɛ amɛya, ni Gbese ato mɛnɛ, ni Gbese afee nɛkɛ, ni Gbese afee nɛkɛ, ni Gbese, nyɛwɔlɔmɔ, nyɛmɔ masɛi nɛɛ esa ni nyɛwo lɛ ŋaa kpakpa. Ona, ejaakɛ yitso kome yaji naa ni gbɛjelɔ nɛɛ sɛɛ ni ena nyɛ bo akɛ gbɔmɛi, ni etoto enyɛ, nyɛ masɛi nɛɛ esa ni nyɛwo lɛ ŋaa, nyɛ, ona, nyɛtsɛ toi sɛɛ, nyɛ, ona, nyɛkɛ lɛ ajwɛ nibii kpakpa yɛ bo, nyɛdiɔ nyɛmusu sɛɛ kɛ nɔ ni nyɛbaana sɛɛ, bɛ nyɛtee, nyɛkɛ egbɛi miitsɔ jo, bɛ nyɛkɛ lɛ miiha jɛmɔ. Ejaakɛ kɛ too aye ma akɛjɛɔ emini, akɛjɛɔ enuŋtsɔ. Tsɛmɛi, kwakwanti anibii agbɛnɛ nyɛmiifee tsɔ. Nyɛhaa ni wɔyɛ ŋshwie shi ni aja wɔ ni ajwɛ wɔ saji gbohii tsɔ. Awa wɔya oo. Nyɛnu Ahmed Lartey, ekɛɛ mɛni, a true. Mijɛ mla mikɛɛ nyɛ akɛ ona anɔkwale lɛ. Anɔkwale nɔ ni jɔɔ lɛ, ehi fe amale nɔ ni ŋɔɔ. Anɔkwale ni jɔɔ lɛ, ehi fe amale nɔ ni ŋɔɔ. Nyɛmimɛi, miigbele phone lines lɛ, kɛji ale nɔ bo oyɛ loko wiemɔ, kɛkɛ onyɛ owie, mikɛɛ Amoo Kpa, eje gbɛ egba jwɛi, ni esa ni a-suspend lɛ from Gbese Traditional Council. Lɛ kɛjɛ nakai lɛ, bɛ mi odebi ni ama wa one rasta, bɛ miitao mana lɛ akɛ Gbese onukpa ko bɛ jɛmɛ dɔŋŋ mɔ. Kɛji anyɛ a-use Amoo Kpa as an scapegoat lɛ, bɛ onukpa ko kwraa bɛ Gbese. Anɔkwale fɛɛ miiwie. Miigbele phone lines lɛ, 0274324331, 0274324331. Obaanyɛ ni bo hu ofee mɛni, otswa, koni otsɔɔ mɛni, otsɔɔ ojwɛŋmɔ, 0274324331, 0274324335. One, ona, kɛ oyɛ onukpa, okɛ onyɛ kɛ onukpa nyɛ, ona, nyɛkɛ mɛi nyɛ, kɛ lɛɛlɛŋ akɛ nyɛ fɛɛ nyɛjɛ Gbese, aloo lɛɛlɛŋ, nyɛmimɛi ji nyɛ, ni tsɛ kome, tso kome ni wo nyɛ. Miikpa gbɛ akɛ kɛ loko eba, no obaafã. Over ahead lɛ, esa ni ona onukpai nɔ, ana amɛ, ana amɛle akɛ oshimashi kɛ oshimashi kɛ sane nɛɛ ye bo, ni egbɔ naa waa. Koni atsɛ, kɛ tsɛmɛi nyɛɛɛ afee nɔ ko yɛ. Still, you don't have that authority to rain curses. Esaaa ni olomɔ, bɛ egbɛ ni olomɔ. Ona. Nɔ ni kɛ mishwa bo Amoo Kpa, ŋwɛi masa mashwa mɛi ni yɔɔ, mɛi ni kɛ bo damɔ shi ni amɛmiikwɛ bo ni olomɔ. Nakai sɛi tsɛmɛi kɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ po, gbɛ laaje. Shi ebaaba matsɛtsɛ mani. Mɛi ni nyɛyaa lɛ ni Amoo Kpa masɛi ni amɛmiikwɛ lɛ ni elomɔ. Ina akɛ amɛ diɛŋtsɛ, ajwɛŋmɔ ejɔjɔ, onukpai fɔji ji amɛ. Shi kɛji onukpai fɔji ji amɛ, kwɛ amɛbaawo nɛkɛ yibii. Nyɛmimɛi. 0274324331, 0274324331. Obaanyɛ koni bo hu ofee mɛni, otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Aloo kɛ oshe gbeyei, onu mishishi. Shi mi nɔ ni mina lɛ nɔ ji akɛ, ona lomɔ kɛ nibii, nɛkɛ nibii nɛɛ ni wɔtsɛmɛi kɛ ekomɛi kɛ nibii ni amɛfeɔ. Nyɛhaa mawie Nyɔŋmɔ je anɔkwale. Amɛsheee gbeyei ejaakɛ wɔŋ ni amɛhiɛ fa tsɔ. Amɛhiɛ wɔŋ wu gbiriya gbiriya. Ni wɔ, na. Amɛbuuu mɔ ko ei. Kɔkɔɔkɔ. Amɛbuuu mɔ ko. Amɛwɔŋ sane. Anyɛ shika ni akɛ wɔŋ. Ni sane lɛ, mikɛɛ behind the scene nɛɛ, saji nɛɛ tete nɔ kɛ nibii ni awie wie. Ona. Amoo Kpa, kɛ okwɛ ni ahi, kɛ okwɛ ni ahi, obaana jɛbu. Ejaakɛ, hɛ, ofee nii ni onukpa kuu pɛ feɔ. Ni miikpa gbɛ akɛ esa ni kulɛ kɛbashi bianɛ odi ohe sɛɛ. Shi mina akɛ you are proud of what you did. Ona, esa oyɔɔ, eyɛ miishɛɛ. Hey! Nɛkɛ abaashwie Ga-Dangme hiɛ shi. Ga-Dangme nyɔ, Ga-Dangme nyɔ, ni wɔna akɛ enyɔ. Instead of abɔ wɔ mɔdɛŋ ni atswa Ga-Dangme ama shi bo ŋwɛi. Adi trɔ kpɛŋ jwɛsɛ. A-scam mɛi. Majiatsɛmɛi tsɔmɔ amɛ middlemen, azamens, middlemen. Jeee loader ji amɛ. Amɛ middlemen, kɛ oya counter, kɛ obaana load nɔ ni kpaŋ, kpaŋ, kpaŋ. Atsɔ jo na kɛfee mɔ ko. Nyɛmimɛi, ona maŋtsɛmɛi ni wɔyɛ Ga, Ga onukpai ni wɔyɛ biɛ, Ga-Dangme onukpai ni wɔyɛ. Mɛi komɛi ni anyiɛ nɔ ko. Ekomɛi hu sɛi ni ata nɔ, sɛi yɛ nɔ ko jogbaŋŋ. Shi mɛni ji nɔ ni wɔna? Anyɛɛɛ afee nɔ ko kɛwa. Anyɛɛɛ afee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko kwraa ni akɛfee mɛni, ni akɛwa. Wɔtee aloo wɔba? Nyɛhaa wɔbia wɔhe sane. Nyɛmimɛi, wɔtee aloo wɔba? Ona, no naa, kɛ mikɛɛ magba bo nibii komɛi, ebaafee nɔ ko kroko. Ejaakɛ ona Ga-Dangme naa yɔɔ. Mikɛɛ loo lɛ pii kɛ babaoo ji nɔ ni yɔɔ ŋshɔ mli lɛ. Shi akɛni wɔnako wolɛi jwɛŋlɔi lɛ jogbaŋŋ, wolɛi jwɛŋlɔi ni wɔyɛ amɛshɛɛɛ nɔ ko. Lɛlɛ ni ata mli lɛ, wolɛimɛi ni yɔɔ mli lɛ, mɛi ni yɔɔ jwɛŋmɔ amɛshɛɛɛ nɔ ko. Mɛi akpeto akpo ni yɔɔ lɛlɛ mli lɛ, mɛi 45 ko pɛ yɔɔ jwɛŋmɔ, mɛi ni etsɔ fɛɛ tsɛnsi ji ni tamɔ enaa nɔ ji bɔɔla sɔŋŋ. Ni wɔdaa ni amɛfee buulu anii ni abaawie kɛshi Ga-Dangme. Nyɛmimɛi, mikɛɛ, ona, sane nɛɛ nɔ ni nyɛna ni nyɛmi tsitsi atsɔ, jeee nɔ ko nɔ ko hewɔ. Shi akɛni Fantemɛi ni yɔɔ jɛmɛ, wɔnyɛmimɛi gbɔi lɛ, amɛbaajɛ wɔ Gamɛi, ejaakɛ amɛle akɛ kwɛ, amɛmaŋ mli lɛ maŋtsɛ ko kwraa bɛ hegbɛ akɛ nakai hewalɛ ahako lɛ. Onu mi shishi? Akɛ nakai egbɛi fee mɛni, ehako lɛ. Shi mɛni ji nɔ ni wɔna? Mɛni ji nɔ ni wɔna? Anyiɛ ŋkome hewɔ, mɛni na ŋkuu enyɛmimɛi enyɔ, mɛni na ŋkuu mɛni egbo. Enɛ hewɔ akɛ gbɔmɛi nyiɛ tsofatsɛmɛi aŋɔɔ ni agbegbe mɛi kɛ nibii. Ona, lumɔ nyiɛ ni lumɔyeli lɛ fee tsakaa styles ko. Ni afee tamɔ bianɛ kɛ obɛ wɔŋ, ni omli wa, bɛ jɛmɔ jwɛŋmɔ yɛ nɔ akɛ obaaye maŋtsɛ lɛ. Mɛni sane po ji enɛ, nyɛmimɛi? Bianɛ kɛ onyiɛ nɔ ko lɛ kaafo jwɛŋmɔ akɛ, kɛ obɛ wɔŋ jogbaŋŋ, kaafo oya akɛ obaaye lumɔ yɛ he ko, ni wɔji ni anyiɛ hewɔ, mikɛɛ tɔ ni etɔ wɔ, wɔmaŋtsɛmɛi amɛnyiɛ nɔ ko, shi wɔji ni amɛkɛ shika ji ya hewɔ, amɛnyɛɛɛ amɛkwɛ maŋbii atsɛ abɔ. Ejaakɛ, beni Nii lɛ na 1 billion, ekɛ 800 million yɛ tsofatsɛ ni aje. Kwakwante asaji. Kwakwante asaji. Agbogbloshie maŋtsɛ, ota shi, otsi mɛi komɛi ata. Jerry kɛ nibii ni aba ahe shikpɔŋ, shikaji kɛ nibii, wɔyɛ jɛi gbɔi, kɛ Ga-Dangme fɔmɔbi po, eya maŋ ni ekɛba, eya maŋ nɔ, eya maŋ ni epay kɛ shika, mɛi ni kɛ maŋ ba ni abajie, aya amɛ shika, yɛ, ena amɛ hu ni, shi mɔ ni baahe nii hu, abaasa abaahe lɛ shika. Shikpɔŋ shika. Ni kɛ otee jɛmɛ ni yɔɔ shika jeee Ga maŋbii. Ni akɛto Ga-Dangme fɔmɔbi as maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Amɔ kpa, o claim akɛ maŋtsɛ ji bo yɛ jɛi. For how many years ni ato bo? Kɛ be ni ato bo nɛɛ kɛbashi bianɛ. Gbɔi ni yɔɔ nakai shikaji lɛ kɛ bɔle June 4th. Mɛni, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ po, trailer ji kɛ nibii. Containers ni ba, shikaji ni yɔɔ. Shikaji ŋgbɛ tsɔmɔ. No bo efee bo ŋgbele, onyɛ oba publicly, oba owie akɛ gbɔi ni yɔɔ shika yɛ jɛi. Ni ohe eko, kɛ ole akɛ oyeee nɔ ko yɛ o jurisdiction ni bo kɛ oyeɔ maŋtsɛ yɛ, kɛ ole akɛ onaaa nɔ ko yɛ jɛmɛ. Kɛ bo diɛŋtsɛ osɛɛ ja kamɔ kita. Bo nɛɛ nɔŋŋ okɛɛ Korle wulɔmɔ Nuumo Ayitey Cobbinah the third, jeee mɔ ko ni. Social media wulɔmɔ, ni eyɔɔ shishi, ni eyɔɔ shishi, ni eyɔɔ shishi. Mɔ yɔɔ shishi nɔ, shi ona oshiɔ ni gbeyei. Ona ni otee ni oyanyiɛ mli ni oyana anɔkwale lɛ hewɔ. Kɛ oyatswa oju lɛ, osumɔɔ ni obamɔ enaabu, akɛ ekusum, kusum shika, mɛɛ bafã dã nɔ, ekusum shika, mɛɛ bafã dã nɔ, ekusum shika, mɛɛ bafã ekusum shika, kusum shika. Oyaje maŋ flo so, oyakɛɛ lɛ akɛ, nɔ ni ofeɔ nɛ. Miibi. Ona, tsɛmɛi, nyɛmiibɔ ablo, nyɛmiifee nyɛshishwiemɔ anii, ni nyɛhaa ni ajɛ wɔ. Ona, ajɛ wɔ. Bianɛ jɛmɔ lɛ, efee too much. Ga-Dangme akɛ wɔnyɛŋ shwishwi ashitsɔ. Mɛni nɔ ni? Gbɔmɔ bɔ wɔ mɔdɛŋ fɛɛ akɛ nakai lɛ yeee wɔ ni kɛ Gamɛi, enɛ wɔ ebaatɔ wɔ ni ebaatɔ wɔ daa. Ejaakɛ, ona self interest, anyiɛ kome, self interest, anyiɛ kome, anyiɛ kome sɔŋŋ ni yɔɔ. Ŋmɛnɛ kɛ mikɛɛ nyɛ akɛ, maŋtsɛmɛi ni yaa, baaba ni amɛkɛɛ akɛ youth lɛ wɔsumɔɔɔ nitsumɔ, wɔsumɔɔɔ nitsumɔ. Come on. Akpara kɛ amale awiemɔ. Nyɛ po nyɛna ŋkwɛ wɔkana nɔ ko. Wɔ maŋtsɛmɛi pii ni wɔyɛ amɛshwie ejaakɛ wɔkana nɔ ko. Ni amɛna wɔ, ni amɛkɛ wɔ sɔŋŋ. Ni wɔtsɔ Nyɔŋmɔ nyɔji kɛha amɛ. Ni wɔkɛ oblanuu ko je nɔ, aloo oblayoo ko je nɔ ni Nyɔŋmɔ dro lɛ loko fioo nɔ, atao ni atarnish e-image. Ejaakɛ, ni ntao ni lɛ pɛ kɛ eba daa ni afee lɛ nii oo, enɛ wɔ ni bianɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baana nɔ ko fioo nɔ lɛ hu, etao ni eye maŋtsɛ. Aloo etao ni ato lɛ nɔ ko. Ama okpajee kingmaker ji bo. Ona, ofee maŋ nibii pii, ni asumɔɔɔ ni akɛba maŋ jaa nɔ. Bo maŋtsɛ muu, obaakɔ oyafee kusum. Maŋtsɛ muu, okɔ oyada mɛi. Jara yei nɔ obahe amɛ shika babaoo. Kɛ nɔ ni yɔɔ ni mimale. Okɛɛ etsina ni akɛbada nii, sɛɛ mi abotia ni akɛba, too ni akɛba. Ohe tsina shika yɛ maŋ adɛŋ. No hu kɛji mimale, misumɔɔ akɛ oba, no obawie akɛ mimale. Nɔ Kantsoo Soo-yoo nɛɛ, no kɛ lɛ hu ekɛ maŋ ni ji maŋ tii nɛɛ. Eha bo 100 million. Asend bo 100 million. Asend bo momo 100 million. Asend bo. Mikɛɛ mɛni, asend bo 100 million. Ni ji 10,000 Ghana cedis. Asend bo 10,000 Ghana cedis. Ama okpa. No hu kɛ okɛɛ mimale, amɛwie, bɔɔ mɔdɛŋ koni oba house, ni obalomɔ yɛ no hu, ni wɔkwɛ. Ona. Nyɛle akɛ nɔ ni nyɛfeɔ, jeee feemɔ nii ni. Shi ina, alomɔ ni ayada yɛ sɛɛ jio, bɔ ni ji jio, ina bɔ ni nyɛtaoɔ nyɛya lɛ, ni nyɛhaa ni juu kɛ fɔŋ efee tamɔ, ina, oh, chale. Awa wɔya oo Ga-Dangme maŋtsɛmɛi. No kɛ awie wɔ sane gbonyo kɛfee gba nyɛnaa, etsi nyɛ fioo po, tsɛmɛi. Kɛ awie wɔ sane etsi nyɛ fioo po. Ama okpa. Okɛ mligbalamɔ eba hu. Still osɔɔ okɛ mligbalamɔ. Miibɔ lolo. Osumɔɔɔ ni toiŋjɔlɛ baaba Gbese. Osumɔɔɔ ni toiŋjɔlɛ baafee mɛni? Ebaaba Gbese. Nyɛmimɛi, esa ni wɔkwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Lɛ kɛjɛ nakai, wɔbaafee mɛni? Wɔbaaye yɛlɛ naa yɛ su mli. Wɔbaaye yɛlɛ naa yɛ su mli. Ejaakɛ lumɔyeli lɛ, ayɛ lɛ gbɛjianɔtoo ni akɛyeɔ. Ni je lɛ mli ni ayɔɔ, kɛji aleee nɔ, oye nɔ ko lɛ, esa ni ole onaji faamɔ mli jogbaŋŋ. Lɛ kɛjɛ nakai, kɛjɛ nakai, obaana akɛ maŋ fɛɛ kɛ bo fɛɛ baafee mɛni, baana eko kɛɛmɔ. Tsɛmɛi, Ga nɛɛ tɔtɔ jeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. There is no chain of command. No hewɔ bulɛ bɛ. Ona. Bulɛ bɛ tsɛmɛi ateŋ kɛjɛ onukpai anɔ kɛba gbekɛbii anɔ. Nakai leadership by example, leadership by example. Shi naa nɔ leaders lɛ ni wɔyɛ bianɛ mɛni ji nɔ ni amɛfeɔ? Kua sɔŋŋ bo amɛbɔ. They are not setting good example. Self-acclaimed kings with no crown. Ajetɔ gbɔ wie. Atsɔmɔ e mama, atsɔmɔ e kwakwɛ atɔ ya kɔn ba fili ŋkpulu kai. Mɛni nɔ ni? Ni Ama Okpa. Okɛ Nii Gbese ha jɛmɔ. Ni ekaba lɛ akɛ mɔ ko ni ta sɛɛ baana lɛ tamɔ kɛ a-suspend Nii Ama Okpa, nibii secret ni Nii Gbese fee lɛ, ebaakɛɛ ekɛbaaba maŋ jaa nɔ, oo, efee nɛkɛ, tsɛ biɛ je. Kwɛ, nakai nibii fɛɛ babyshious ni kɛ, esa ni a-use lɛ as an scapegoat. Lɛ kɛjɛ nakai lɛ, kɛ ashi Ama Okpa, ni anyɛɛɛ ni akwɛ lɛ. Mɔ ko hu baafee, ni mɔ ko hu baafee, ni mɔ ko hu baafee. Ni kɛ atsɛ amɛtoi sane baana amɛ ni amɛle akɛ, no mli lɛ wɔyi nɔ akɛjɛ, aloo wɔji klɛŋklɛŋ mɔ ni wɔfee, miji klɛŋklɛŋ mɔ ni mifee. Ni oshimashi fee, mi ni afee lɛ. Kɛ oshimashi fee ni anyɛɛɛ ale loko afee lɛ, belɛ mɔ ko mɔ ko akabagba naa. Ni kɛ awie awie, Obaayi lɛ. Mɛni obaafee lɛ? Nyɛtsine wo kpɔ. No be ni nyɛbaafee nyɛ Ga gba. Nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni wɔbaalo lɛ wo mli aha nyɛ. Kɛ nyɛkɛɛ nakai, nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni nyɛbaafee mɛni. Wɔbaalo ewo mli eha nyɛ. Nyɛmimɛi, nyɛhaa wɔkwɛa wɔnifeemɔ jogbaŋŋ. Lɛ kɛ jeee nakai, wɔbaafee mɛni? Wɔbaaye yɛlɛ naa yɛ su mli. Nyɛmimɛi, mikɛɛ amɔ kpa egba jwɛi ni mɛi nyiɛ sɛɛ. Mɔ ko eyalomɔ. Wɔyei hu ebalomɔ. No hewɔ miibi akɛ, loomɔ, loomɔ, loomɔ yɛ jarayeli he, yɛ jara mli, jara mli, ni aye jara, ni anyiɛ maŋ nɔ kɛ wɔwulɔji kɛ daji, ni alomɔ. Hewɔ miibi akɛ, kɛ gbɔi lɛ miifee lɛ, mɛni wɔbaakɛɛ amɛ? Kɛ gbɔi lɛ miifee lɛ, mɛni wɔbaakɛɛ amɛ? Nii Ayi Bonte, ni ji enyɔ, Afroso Ajeman, Gbese Maŋtsɛ. Kɛji okwɛ ni obaafee the needful lɛ, Gamɛi baawo bo ema shi ekoŋŋ, ni akɛ bo baatsɔ daaŋ ta ko tsa. Nyɛmimɛi, miyafee shikpamɔ. Mina akɛ wɔtsɛ Afroso Ajeman, etsɛ meeting. Kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ ni ekɛ wala aha wɔ, etsɛ meeting yɛ traditional council lɛ. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ji akɛ nɔ fɛɛ nɔ aya lɛ jogbaŋŋ. Ni shia ajɔ ni mla akɔ. Loomɔji kɛ nibii ni eba. Shia ajɔ ni adaŋ daŋ. Because wɔleee nɔ ni baaba wɔsɛɛ. No naa, onabi ko kɛ mɔ ko nabi baanyɛ afee naanyo. Obi ko baanyɛ kɛ mɔ ko bi ko afee naanyo. Aleee ni akpeɔ yɛ. Aleee ni akpeɔ yɛ. No hewɔ kɛ nyɛmiifee nɔ ko lɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛlea nyɛnaji faamɔ jogbaŋŋ. Mikɛɛ mɛni, nyɛlea nyɛnaji faamɔ jogbaŋŋ. Maŋtsɛ ni lomɔ. No hewɔ kɛ maŋ nyɔŋ lomɔ, mɛni akɛɔ lɛ? Obɛ lɛ ko ni obaawie. Nyɛmimɛi, enɔ maŋ nɛɛ shɛ, mibi efee be. No hewɔ, masumɔ akɛ shi mama, mina shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔsɔɔ lɛ hu be lɛ eko ni. Shi dani mashi nyɛ maya, majwa nyɛtoi ŋmɛ fioo, nyɛna nyɛle akɛ, bɛ Nii Kwei Aku, Nii Kwei Aku Royal Family kɛha Bortianor bii lɛ, Nii Kwei Aku ni ji Royal Family kɛha Bortianor bii lɛ. Amɛwo weku yitso, amɛwo weku yitso ni amɛkpɛ mama ni egbɛi ji Nii Ofoli Kwei ni ji etɛ nɔ. Nii Ofoli Kwei ni ji etɛ nɔ lɛ ji yitso kɛha Nii Kwei Aku Royal Family lɛ, Nii Kwei Aku weku lɛ, lɛ ji weku lɛ fɛɛ mɛni, weku lɛ fɛɛ yitso. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ji akɛ Ofe Tsɛ Mawu lɛ ana lɛ mɔbɔ ni eye ebua lɛ. Eha lɛ jɔɔmɔ kɛ nilee ni akɛ kura weku. Nɔ fɛɛ nɔ ni afee amɔ naagba piŋmɔ yɛ weku lɛ mli lɛ, nɔ ni etɔtɔ fɛɛ ni eba nɛɛ, Ofe Tsɛ Mawu lɛ kɛ jɔɔmɔ kɛ nilee aha lɛ ni ekɛ kura. Koni shia ajɔ ni toiŋjɔlɛ aba yɛ Bortianor. Gbɛi gbohii ni akɛtsɛ Bortianor, aloo akɛtsɛ Bortianor kɛbashi bianɛ fɛɛ, Ofe Tsɛ Mawu lɛ tsɔ enɔ ni eha ni toiŋjɔlɛ anyɛ afee mɛni, aba Bortianor maŋ mli. Kɛfata he lɛ hu lɛ, wɔ Friday nɛɛ nɔ kɛba kɛ 5th December, 5th December nɛɛ ebaagbɛ ni ji wɔ Friday, bɛ Cartel Foundation, Cartel Foundation, ona annual work ni efeɔ each and every year, work, health work ni efeɔ, eba nɔ live and colored, nɔ kɛba kɛ wɔle biɛ. Wɔbaakpe Mamprobi post office lɛ, inyɛ jɛmɛ ji he ni wɔbaabua wɔhe naa ni wɔbaafã kɛjɛ, ni ji Cartel Foundation. Awo One Rasta. Eyɛ mli jogbaŋŋ, Telepathy, General One lɛ hu eyɛ mli. Omashi TV, wɔyɛ mli jogbaŋŋ, wɔbaasha, wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ baaba ogbɛ nɔ lɛ hu live and colored. Onu mishishi. No, mɔ ni enu he, akɛ mɔ ni nuko he, akɛ Cartel Foundation, ekɛɛ wɔ alɛ lɛ free kɛha December. Yɛ jɛmɛ nɔ lɛ hu, on the 12th of December, 12th of December, 100 Records, ni ji Shatta Jesus, ekɛɛ 12 December, ebaa nɔ ko excessive, no nyɛkwɛa, enyɛ, kɛfata he lɛ hu, 31st, ofainɛ 31st, kɛ okpa sɔlemɔ, 31st December, 31st December, after church lɛ nɔ, ekã mi yɛ Oasis Lounge, Oasis Lounge, ani wɔkpe Oasis, koni wɔfee mɛni, wɔfee lɛ kplɛtsɛ. Enɛ, it's all about Volcanoes Promotion All White Party, onu mishishi, Volcanoes Promotion All White Party. Ni wɔnyɛa ni wɔfea mɛni, wɔfea nɔ ko fine, nɔ ko bright and shine, ni wɔba support ni efee omanye. Niimɛi, naamɛi, ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV. Mada nyɛ shi akɛ nyɛna nyɛwɔtsui, nyɛkwɛ mi kɛbashi bianɛ. Lolo lolo, mikɛɛ mɛni, kaata next week, nɔ fɛɛ nɔ baa, nɔ ko aba nyɛgbɛ nɔ. Ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ lɛ hu, Kɔlemaŋ, akpa maŋtsɛ ko yɛ Kɔlemaŋ, akpa maŋtsɛ ko yɛ Kɔlemaŋ. Wɔ, mikɛ saji kɛ bɔ ni etee lɛ baaba ogbɛ nɔ ni ji wɔ ŋmɛji 7. Shi yɛ jɛmɛ nɔ amɔ kpa, Nii Adu Blɛfo, Nii Adu Blɛfo lɛ hu amɛkɛ amɛnɔ baafata he. No hewɔ okpɛ sisa ni mama bɛ he, tsɛ onukpai ni akwɛ ni asolve ni shi ajɔ koni mla akwɛ lɛ. Kɛjɛ nakai obaana wie kɛshi Gbese lɛ fɛɛ tsɛ ni ji Afroso Adjemang Nii Ayi Bonte. Niimɛi, naamɛi, mikɛɛ loo pii yɛ ŋshɔ mli shi moŋ eshwɛ wolɛŋ jwɛŋlɔ. No onukpa fɛɛ onukpa, kɛ oyɛ webii kpakpai yɛ ohe lɛ, otamɔ kaka kpɔlɔ, ni ogbaje lɛ yi kɛ tuŋtɛ. He fɛɛ he ni obaaya, oshi ohe gbeyei. Shi kɛ mɛi ni yɔɔ ohe lɛ, ni itsɛ ŋoŋoji foji, ni ale nɔ ni ji lɛ, naa sane haomɔ, naagba piŋmɔ, ejara daa nɛɛ, otoi nuu ni. Niimɛi, naamɛi, mikɛɛ sane nɛɛ nyɛmimɛi lolo lolo. Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli lɛ, kɛ loko kromba, masa mikɛbaaba ogbɛ nɔ. Shi mikɛɛ, gbɔi ni yɔɔ jɛi, nyɛkalomɔa, nyɛkalomɔa, nyɛkalomɔa. Because Okaishie ni onaa yɛ jɛi kɛ Mɔkɔla, kɛ ole ni olomɔ, Okaishie maŋtsɛ kɛ emɔ bo, onyɛŋ ohere. No hewɔ nyɛkwɛa jɛmɛ jogbaŋŋ. Okaishie po, Mɔkɔla, wɔ ni, mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ alomɔ yɛ jɛi. No hewɔ te fɛɛ tɛŋŋ maŋtsɛ ba out ni ebaabalomɔ. Ni ji wɔtsɛ, Nii Tɛte Obaklante. Akpokplo, Okaishie maŋtsɛ. Nii Tɛte Tsu Obaklante. Nyɛmimɛi. Sane lɛ, efee nɔ kroko. Mikɛ nifeemɔ nɛɛ baawa biɛ, shi kome ko, mi mɔ ni kɛ nifeemɔ nɛɛ ba ogbɛ nɔ ji Onaanyo Nyo, osuɔlɔ, odebi, Nii Ama Awo One Rasta. Too gbonyo ni sheee kakla gbeyei. Mikɛɛ mɛni, tsina kotoka yɔɔ nɛɛ gbeyei nyɛwo. Nakai nɔŋŋ loo pii yɛ ŋshɔ mli shi moŋ eshwɛ wolɛmɛi jwɛŋlɔ lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mikwɛmɔ.